Todos están hablando del tren de Cleopatra, pero nadie habla de lo difícil que es hacer esta voz. Así que estoy aquí para intentarlo. Empecé a aprenderme la melodía. Ahora lo cantaré más fluido. Ahora tenemos que agregarle el... Ahora sí creo que ya haré el intento final. Ahora voy a llevarlo al siguiente nivel y voy a intentar hacerlo whistle note. Ok, creo que sí salió y me encantó intentarlo.